A gobeithio bod chi i gyd wedi cael diwrnod braf, be bynnag ydych chi wedi bod yn ei wneud heddiw. Felly fel dwi wedi egluro yn yr settings, yn yr gwahoddiad, ar gyfer hwn. Heno, da ni'n mynd i wneud sesiwn 45 munud. Y math o beth dwi fel arfer yn ei wneud pen dwi adre gyda'r nos, os dwi'n ymarfer gyda'r nos. Does na'm frills, does na'm byd rhy gymleth, maen nhw'n symudiadau eitha syml, eitha straightforward, a mi fyddwn ni yn ei dal nhw am rhwng 5 a 10 anadl, sydd i'r rhan fwyaf o bobl tua munud i funud a hanner. Felly mi fydd yn amser yn bob un posture neu ystym i ni really setlo ac cael cyfle i deimlo beth sy'n mynd ymlaen. A'r teimlo'r synhwyro beth sy'n mynd ymlaen ydy beth sy'n ni'n hoffi i chi ganolbwyntio arno fo heno. Really troi eich sylw a'ch ymwybyddiaeth at beth sydd i'w deimlo, beth sydd i'w ganfod o fewn eich corff. Ac hefyd wrth gwrs at yr angor sydd gennym ni, sef yr anadl. Pan mae'r meddwl yn mynd ar chwal, mae'r anadl yna i'n tynnu ni nôl i'r foment bresennol. Ac mi fyddai'n sôn ychydig am yr anadl yn ystod y sesiwn, ond swn i'n licio jyst eich paratoi chi ychydig bach mwyn i chi jyst cael i fewn i rhythm bach efo'r anadl. So bob tro da ni'n mynd i fewn i posture, munud da chi wedi setlo yna fo, ffeindiwch rhythm sydd yn gweithio i'r anadl. So yn bersonol, dwi'n licio cyfri i 5 i mewn a 5 allan. Fydd pobl eraill eisiau gwneud 4 neu 3, a fydd rhai pobl efo anadl bach yn hirach eisiau gwneud 6. So pa bynnag rhythm da chi yn ei ddewis, newch yn siŵr bod o'n teimlo'n gyffyrddus yn eich corff chi. A fel bod na ddim straen o gwbl. Os da chi'n dod at ddiwedd anadl allan ac yn teimlo, mae rhaid i fi gymryd yr anadl nesaf i fewn, mae hynna'n arwydd o straen. Felly tynnwch yn ôl a gwneud yr anadl ychydig yn fyrrach os di hynny'n digwydd. Okay? So da ni'n mynd i ddal postures, da ni'n mynd i osod rhythm i'r anadl, ac dyna'r unig gyflwyniad dwi'n credu sydd i angen. Dwi wedi awgrymu bod pawb yn dod â belt efo nhw, belt dressing gown neu belt ar got neu scarf hyd yn oed yn neud y tro'n iawn. Felly os nag os gennych chi un o'r heina, ewch i nôl un rwan. A'r peth arall dwi wedi awgrymu ydy clustog gwely neu ddwy, neu beth sgynno fi fan hyn ydy bolster Ioga. Os gennych chi un o'r heini, neu un y tro, fel arall, un neu ddwy clustog wely, eitha cadarn, eitha firm. Fydd heina o help mawr. Felly roi funud bach i bawb heli props at ei gilydd, please. Ac wedyn mi fyddwn ni'n cychwyn ar yn cefnau. Okay? So just munud bach, gewch chi, os ydych chi'n barod efo'ch props, gewch chi ddod i lawr ista i orwedd ar eich cefn yn barod. Tra da ni'n aros i bawb arall gael ei hunan yn barod. Ac os ydych chi'n aros, yna jyst ymarfer dod i fewn i rhythm bach efo'r anadl. So cyfri i 4 neu 5 ar yr anadl i mewn, a'r un hyd ar yr anadl allan. So ddylse fe yna ddigon amser rwan i bawb fod wedi casglu i props. Felly pawb i ddod i orwedd ar ei cefnau. Mae'n neis, ar ddiwedd dydd. Mae hynna'n barod yn neis i fi. Felly gadwch i'r llawr eich cynnal chi. Gadwch i'r corff suddo i lawr i mewn i'r llawr. Ildio. Ac i helpu'r broses yna, cymwch ambell i anadl i mewn trw'ch trwyn ac allan trw'ch ceg, fel bod chi'n gwneud ochennaid o rhyddhau efo'r anadl allan. A da chi yn eich cartref eich hun, so jyst gadwch i'r sain na fod yn bynnag mae angen bod rwan, wrth i chi rhyddhau yr anadl allan. Teimlo'r sgwyddau a'r breichiau'n mynd yn drwm. Ac teimlwch wilod y traed ar y llawr hefyd.
Ac yna paratoi ar gyfer y postio cyntaf, dewch a'ch breichiau allan i'r ochr, a na ni ddechrau wneud windscreen wipers efo'r coesau. Felly, codi'r pengliniau i fyny, mynd â nhw i lawr i'r ochr, codi nhw nôl i fyny i'r canol, ac i lawr i'r ochr arall. A dwi hefyd yn licio symud y pen o ochr i ochr wrth wneud hyn. So, cael i fewn i rhythm bach efo'r coesau, rhythm arall efo'r anadl. Jyst dechrau llacio gwylod y cefn i baratoi ar gyfer twist ychydig bach yn ddyfnach rwan. So os di hwn yn teimlo fel digon o waith i chi, yna arhoswch chi efo hwn, fel arall llonyddu'r coesau, dod â'r pengliniau i fewn tuag at eich bol neu tuag at eich brest, ac yna gwahodd y coesau i ddod i lawr tuag at un ochr. Dim ots pa ochr, achos mi nawn ni'r ddwy. Ond un peth dwi eisiau dangos, os nad ydy'r coesau'n cyrraedd y llawr yn hawdd, yna mi allwch chi ddefnyddio'ch glustogau i ddal eich pengliniau. A wedyn mae hynny'n tynnu unrhyw straen o'r cefn. Okay? So ffeindiwch eich ffordd i fewn i ba bynnag fersiwn o hwnna sydd yn gweithio i chi. A triwch annog y ddwy ysgwydd i setlo i lawr ar y llawr. Ac yna cyfri rhyw 5 anadl i mewn ag allan. A trio esmwytho ag arafu'r anadl gymaint â phosib heb straen. A dwi hefyd yn fan hyn yn hoffi rowlio cefn y pen o gwmpas, ac yna defnyddio'r wybodaeth dwi'n ei gael i benderfynu lle mae'r pen isio golanio. So weithiau byddai'n edrych yn ôl, dros y fraich gefn, weithiau mae'n teimlo well i edrych yn syth i fyny, so penderfynwch chi. Ac yna i ddod yn ôl i fyny, y ffordd sydd fwyaf tyner i'r cefn ydy gerdded y traed fel bysedd y cloc, rownd, neu mi allwch chi iwsio muscles y bol i godi'r coesau yn ôl i fyny. So, pa bynnag opsiwn ydych chi wedi gymryd, dewch â'r coesau nôl i fewn tuag at eich bol, ac yna paratoi i ddod i lawr i'r ochr arall. So, sylwch mae'r ysgwydd yma'n aros i lawr ar y llawr. Yeah? Os ydych chi'n codi, mae'n oce, ond do'n eisiau peidio cael straen yn yr ysgwydd yna gymaint o phosib. So eich ych chi'n offi trio troi y llaw i fyny i lawr, gweld beth sy'n siwtio ora. Ac eto'r opsiwn o gael y glustog yna o dan y coesau. Ac yna jyst setlo ac enjoyo'ch hun. Enjoyo bob anadl i mewn ag allan. So 5 anadl yn fan hyn. Ceiwch eich llyged os ydy'n opsiwn cyffyrddus i chi, fel bod chi'n medru teimlo a synhwyro tu mewn i'r corff. Rili synhwyro lle mae'r anadl yn mynd. O gwmpas y cefn, o gwmpas yr asennau. Ac yna pan mae'n amser i ddod allan, unai cerdded y traed rownd ar y llawr, neu codi'r coesau yn ôl i fyny at y canol, ac yna gosod nhw yn fflat i lawr. Ac ar gyfer y postures nesaf, ydych chi'n mynd i fod isio'ch belt. Okay. So, na ni gychwyn efo'r goes dde. I ddechrau, jyst codi'r goes i fyny tuag at y to, pwyntio a flexio y droed. Ac yna dechrau wneud cylchoedd efo'ch ffêr, so os na unrhyw chwyddo wedi bod yn ystod y dydd, mae hwn yn beth bach neis iawn i wneud i just cael gwared o fluid sydd wedi bildio i fyny o gwmpas y traed a'r pigyrnau. Ac yna plygu'r goes, a lapiwch eich belt, pa bynnag belt sydd ganddo chi, rownd y man mwyaf llydan ar eich troed dde. Cyn wedyn, gwthio'r droed na'n erbyn y belt, ymlaciwch sgwyddau lawr, dim ots os di'r goes ddim yn sythu, mae hynna'n hollol ffain.
A wedyn mae'r opsiwn yna i gadw hon di plygu neu i sythu hi ar hyd y llawr. Os ydych chi'n ei sythu hi, cadwch y droed yn actif, y bysedd traed na'n effro ar y droed chwith. So gafal yn y belt, efo'r llaw dde, y llaw chwith ar y llawr, ceiwch eich llygad ac ymlaciwch i mewn i rhythm eich anadl. A pan dwi yn tawelu, dwi dal yma efo chi, peidiwch â poeni, ond wrth i ni fynd yn bellach i mewn i'r sesiwn, mi fydd y cyfnodau tawel yn ymestyn yn hirach. Ac o fan hyn, da ni am agor y goes dde allan i'r dde. A'r peth i watchod yn fan hyn ydy bod y glin chwith a'r penol chwith yn aros ar y llawr. So dwi'n eisiau chi fynd fel yna mwyn trio cael eich coes i lawr. Dim ots pa mor bell mae'r goes dde na'n mynd. Just agor hi allan. So dal i wthio'r droed na'n erbyn y belt a trio cadw'r pelfis mor lefel a gallwch chi ar y llawr. Mae'n help dwi'n credu i fynd ar llaw chwith ma allan i'r ochr. Ac eto mae'r pen edrych i fyny neu edrych dros yr ysgwydd chwith. So bach o gryfder, bach o densiwn yn y ddwy goes, gwthio'r droed yn erbyn y belt, ac anadlu'n rhythmic ac yn esmwyth. Lygu'r goes cyn dod â hi nôl i fyny, ac yna ail sythu tuag at y to. Gafal rwan yn y belt efo'r llaw chwith, mynd ar fraich dde, allan i'r dde, a gadael i'ch clun chwith rowlio, gadael i'r corff rowlio chydig bach. Ydych chi'n cael close-up neis o'n rhoed i fanna. Ac ymestyn eich troed a'ch coes dde i lawr tuag at y chwith. Trio gadael i'r ysgwydd dde na ymlacio i lawr, ac yna troi'ch pen i fyny, i edrych i fyny i ddechrau, a gweld os di'n siwtio chi i droi i edrych tuag at y dde. A cofiwch efo bob un o'r postures yma, gwrandwch ar eich corff, jyst awgrymiadau ydyn nhw. Unrhyw beth sydd ddim yn siwtio chi yna, chi di'r bos, iawn, chi sy'n gwybod beth sy'n iawn i'ch corff chi. So rhyw 2 anadl arall, rhythmic esmwyth efo'r anadl. Teimlo lle mae'r anadl yn effro yn y corff. Ac yna plygu'r ben glin ac yn ara deg, dod ar goes dde na nôl i fewn tuag ata chi, rhyddhau y belt. A jyst am eiliad, tynnu'r ben glin i fewn tuag at eich bol, a codi'r pen i fyny, fel bod chi'n mynd i roi sos, ac os da chi'n cyrraedd, mi gewch chi roi sos i'ch pen glin, pam lai, Ac yna roed y droed yna i lawr ar y llawr, plygu'r goes chwith, ac eto heb y belt, jyst ymestyn y droed na i fyny tuag at y to, pwyntio a flexio'r droed, ac yna symud i fewn i gylchoedd trw'ch pigyrnau, o trw'ch pigwrn, mond un sy'n ande, ar y chwith. Ac yna plygu'r goes, cael eich belt yn barod unwaith eto, so rhan un 3 posture, so dwi jyst am adael i chi fod mewn ychydig o dawelwch rwan. Cymrwch 5 i 6 anadl rhythmic esmwyth yn fan hyn, yn cyfri'r anadl i mewn ag allan, ac os da chi isio ymestyn y goes dde yna yn syth, cadw'r droed yn effro. I rei o'na chi sydd ddim eisiau cael llygad, yna mae'n gallu bod yn neis jyst edrych i fyny ar y bodyn troed mawr yna, cadwch ffocws ar y bodyn troed mawr.
Ac yna paratoi yn ar y deg bach i agor y goes chwith allan i'r chwith, trio cadw'r pelfis ma'n lefel, a dewch ar fraich dde allan i'r dde i helpu'r balans yma yna. Ymestyn y droi chwith i fewn i'r belt, so gwthio ni erbyn o fel bod yna bach o gryfder yn y ddwy goes, y bodi a traed dde yn effro hefyd. A penderfynwch chi ble i osod y pen, i fyny neu edrych dros yr ysgwydd dde. Ac yna plygwch eich pen glin wrth i chi ddod ar goes na nôl i fyny i'r canol. Swap llaw, gafel yn y belt efo'r llaw dde, braidd chwith allan i'r chwith, ac arwain y goes na drosodd i thywys i yn dyner drosodd tuag at y dde. A wedyn, yn naturiol mae mhen i eisiau edrych dros yr ysgwydd chwith, ond os di'n well i chi edrych i fyny, plis gnewch. So, ni wedi deud, dwi'n meddwl, yn y gwahoddiad i hwn, so'n aml iawn wrth wneud hyn, mae'r plant yn chwarae o fy nghwmpas i. Ac yn eitha aml mae gen i fi yr fenga erwan yn dringo, ac yn enwedig yn y posture yma. Mae o eitha ffansi mynd i lawr yng nghoes, so os di hynna'n digwydd i chi ar hyn o bryd, dwi yn cydymdeimlo efo'r profiad. Plygwch eich pen glin, ac yna arwain neu dywys y goes yna nôl i fyny. A eto gafal rownd y ben glin a codi'ch pen i fyny tuag at y ben glin, jyst am eiliad. A gosod y pen a'r sgwyddau nôl i lawr, ac yna'r ddwy goes i fewn tuag ata chi yn ewch gylchoedd efo'r cliniau drwy arwain y pengliniau mewn cylchoedd i un cyfeiriad ac yna i'r cyfeiriad arall. Ac yna gafal rownd cefn y coesau, ac dechreuwch siglo'ch hun ychydig bach i fyny ac i lawr y mat. A mae'r opsiwn yna i chi ddod i ista o fan hyn. Os ydych chi'n cael digon o fomentum, dowch i fyny i ista. Os di hynna ddim yn siwtio, yna gnewch be dwi'n neud, sef rolio drosodd i'r ochr. Gyda fi just chance i jecio na ni, bod dwi'n ei weld yn iawn. Ac dod i fyny i benlinio. So, y posture cyntaf oedden ni'n neud yn fan hyn fydd y plentyn. Dowch i fyny ar eich pedwar. Ac heno dwi yn ffafrio yn bersonol cael y coesau fe'i gilydd, ond mae'n opsiwn i weithio efo'r coesau ar wahân. Okay? So gnewch beth sy'n siwtio chi. Ac dowch ar pelfis yn ôl yn ar y deg tuag at y traed. Rod, so fydd pelfis pawb ddim yn cyrraedd y traed, mae'n hollol ffain. Os di hynna yn wir i chi, allwch chi roed eich glustog o'ch blaen, ac dod i lawr mor bell a sy'n teimlo'n addas. Os ydych chi'n dod yn holl ffordd i lawr at y traed, yna gennych chi'r opsiwn o wneud tŵr efo'ch dwylo, neu jyst restio'r pen ar y llawr a dod â'r dwylo yn ôl at eich traed. So dewisiwch opsiwn sy'n siwtio chi. Ac gadwch i chi'n fod a setlo fama am rhyw 6 anadl ar y 10 bach. Yn cyfri tua 5 ar yr anadl i mewn. A'r un peth wedyn ar yr anadl allan. Ac i rei o'ch chi, mae'ch pennau chi'n cyrraedd y llawr yn gyffyrddus. Mae'n gallu bod yn beth neis iawn i'r system nerfol i siglo'r pen ychydig bach, fel bod chi'n tyluno'ch talcen ar y llawr. 2 anadl arall yn fan hyn, peidiwch â brisio i'w cymryd nhw, mwynhewch bob eiliad o bob anadl.
Ar ôl yr anadl allan nesaf, da ni am ddod i fyny i ista ar y traed, sydd dwi'n gwybod ddim yn bosib i bawb heb help glustogau o leia. Okay? Felly, os ydych chi angen, rhowch glustog neu fwy, be bynnag ydych chi angen mwyn gallu ista yn gyffyrddus o fan hyn. Os di hynna dal ddim yn opsiwn, cadair. Okay? Allwch chi wneud yr 3 posture nesaf yn ista mewn cadair heb ddim problem o gwbl. Ac na i ddangos o'r blaen neu o'r diagonal i chi gael rhyw syniad o'r breichiau. A gorwch y breichiau i fyny, ymestyn y bysedd ar wahân, ac yna croesi y chwith dros y dde a rhowch gwtch mawr i chi hun. Yn fanna, dwi eisiau chi gael y teimlad y synwyr o wasgu'r ddwy benelyn yn erbyn i gilydd. Okay? So, gwasgu'r ddwy benelyn yn erbyn i gilydd, rhyddhau hanner gwylod y breichiau, dal i wasgu'r ddwy benelyn at ei gilydd a codi'r dwylo i fyny tuag at y to. So falle byddwch chi'n aros yn fan hyn, falle fydd na le i ddod â'r dwylo tuag at ei gilydd, cefn y dwylo neu'r cledre i gyffwrdd. Ond y peth pwysicaf ydy'r tensiwn mae rhwng y ddwy benelyn ac ymlacio y sgwyddau i lawr. A weithiau mi fyddai'n gwahodd pobl i symud. Os ydych chi ffansi symud o gwmpas ychydig bach, cariwch chi mlaen. Ond heno yn bersonol, dwi'n teimlo fel bod ychydig bach yn fwy llonydd. So dwi am gau fy llyged a cymryd 5 anadl yn fan hyn. Teimlwch y sgwyddau yn toddi. Wrth i chi anadlu allan, rhyddhau tensiwn o'ch gwyneb. A wedi chi wneud eich 5 anadl allan, ymlacio'r breichiau am eiliad rowlio nhw nôl, ac yna dod i fewn i'r un posture efo'r fraich arall ar y top. So'r fraich dde ar y top rwan, dwi'n meddwl, naci, y fraich dwi wedi anghofio. So os ydych chi'n cofio y llall, okay? So rhoi cwtch bach i chi hyn, ac yna gwasgu'r ddwy benelyn at ei gilydd, ffordd arall oedd o, dde ar y top, ac yna gweld os di'r dwylo'n fodlon dod yn hyd. A peidiwch o boeni os ddim, okay? Os ydych chi'n gwasgu y ddwy benelyn at ei gilydd, mi ddylsach chi gael ei fewn i'r rhan o'r cefn sy'n rhwng y shoulder blades a'r top y cefn. Ac eto mae'r gwahoddiad yna i chi symud neu llonyddu be bynnag sy'n siwtio chi heno. Ond canolbwyntiwch chi ar y rhythm esmwyth na i'r anadl. Cymrwch 2 anadl arall yn fan hyn. Ac yna rhyddhau yn slo bach ac eto gwneud cylchoedd efo'r sgwyddau. A da ni am fod yn y safle yma, Vajrasana, yn ista ar y traed, ar gyfer un posture arall. So os ydych chi'n teimlo fel bod chi angen newid, yna mae'r opsiwn o ista mewn cader, neu mi allwch chi hefyd ista efo'r coesau wedi croesi. So ar gyfer y nesaf, rowliwch y sgwyddau nôl, yna cadwch nhw yn y safle nôl na, iawn, efo'r ddwy benelyn wedi plygu tu ôl, a gweld os allwch chi ddod ar dwylo at ei gilydd, neu bysedd at ei gilydd tu ôl i'r cefn. Os nad i hynna'n opsiwn, mae gennych chi'ch strap. So, fedrwch chi iwsio strap i gau y gap sy'n na rhwng y dwylo. Iawn? Os di gafel yn y dwylo'n opsiwn, yna ella hefyd bydd gafel yn y ddwy benelyn yn opsiwn. Ella na dyna fydd y limit i chi. Os da chi dal yn gyffyrddus y fanna, mae'r opsiwn o ddwylo gweddi
yn cyrlio i fyny y cefn. So bydd hwnna'n iawn i rei o'na chi, jyst gadael iddyn nhw wedyn grwydro i fyny'r cefn mor bell a maen nhw'n fodlon mynd. A beth sy'n neis efo cael y dwylo ar y cefn, peidiwch â fforsio i'w cael nhw yna wrth gwrs, ond mewn darparu ychydig bach o feedback i'r anadl. So os ydych dwylo chi fyny yna, yna triwch anadlu i mewn i'r dwylo. Ac yn yr un modd, os ydych chi'n gafel yn y ddwy benelyn, yna allwch chi anfon yr anadl fwy fewn i ardal yr arena, y kidneys y fanna, ar y cefn. So, pa bynnag fersiwn rhyw 5 anadl o fan hyn, cewch y llyged os ydych chi isio, rili teimlo beth sy'n mynd ymlaen yn yr anadl a'r corff. Teimlwch unrhyw densiwn yn toddi o'ch gwynebau. Yn enwedig o gwmpas y llyged ac o gwmpas eich ceg a'ch gen. Gadwch i'ch tafod ymlacio. Ac ar ôl yr anadl allan nesaf, rhyddhau y breichiau, dod oddi ar eich cushions os ydych chi'n ista arnyn nhw, neu oddi ar eich cader os ydych chi wedi mynd i gader. Ac da ni'n dod nôl ar y 4, so 2 opsiwn yn fan hyn. Un ai gweithio efo'r gath ar fuwch, sef cyrlio ac agor y cefn i fyny i 2 gyfeiriad gwahanol. Neu, os ydych chi eisiau rhywbeth ychydig bach yn gryfach, tygio'r bodiau traed o danodd, ista nôl tuag at y sodla, codi'r pengliniau i fyny, ac anfon y pelfis i fyny tuag at y to. Ac wrth i chi, yr un o'ch chi sydd yn dod i'r ci, yn fan hyn i down dog, jyst cerdded ar y spot, cerdded yn y fan, wrth blygu un benglin a wedyn y llall. So os di bod ar eich 4 yn siwtio chi'n well, jyst gnewch ambell i rownd o'r gath ar fuwch tra dwi yma yn down dog. Ac ar ddiwedd dydd, dwi yn hoffi jyst ysgwyd y pen atgoffa fy hun i adael fynd drwy ysgwyd y pen ia a na. Teimlo'r dwylo'n a'n gwreiddio i mewn i'r llawr. Ac yna cymryd 5 anadl jyst yn fwy llonydd. Okay? So, os ydych chi ar eich 4, jyst cariwch ymlaen i symud. Ond pawb sydd yn down dog, jyst llonyddu wedyn. Dim ots chdi os yw'r sodla'n bell o'r llawr. A rili, mae'n beth braf i'r cefn os ydych chi'n plygu'r pengliniau chydig bach a rili ymestyn y cefn mor hir a phosib cyn ail sythu'r coesau. Yna llonyddu am ryw 2 anadl arall. Steady, esmwyth, i mewn ag allan. Ar ôl eich 3 anadl allan, roed y pengliniau yn ôl ar y llawr. Ac dod i ista neu sefyll ar eich pengliniau yn hytrach am eiliad. Da ni am weithio'n ffordd i fewn i lunge o fan hyn. Felly dowch a'ch troed dde ymlaen. Ac triwch ddod ar dwylo i lawr i'r llawr os yn bosib. Os dyn nhw ddim yn cyrraedd y llawr yn gyffyrddus, allwch chi wisio'ch clustoga, neu os oes gennych chi gwpl o lyfrau wrth eich ymyl yna allwch chi roed eich dwylo ar rhywbeth uwch i ddod ar llawr atach chi. A fel dwi'n neud wedyn, dechrau symud yn ôl ac ymlaen fel bod chi'n sythu ac yn plygu y 2 goes yn ei tro. So dod i arfer efo'r syniad o ddod i fewn i lunge yn top ffrynt y goes chwith yma. Ac yna fydd 'na opsiynau i ddyfnhau y lunge. Felly opsiwn 1, da chi'n gorffwyso'ch dwylo ar glustog a jyst gadael i'r pelfis drio'n lacio chydig bach. Peidiwch â colapsio reit i lawr, yn enwedig yr un chi sy'n hyblyg, dyna ddim gret i'r joint. So cadwch i fyny chydig bach, gwasgu'r coesau at ei gilydd ac ymestyn eich calon i fyny. I rei o'na chi sydd eisiau mynd ychydig yn bellach, yna mae'r opsiwn o droi y droed dde tuag at y diagonal. Iawn?
a fel bod chi'n troi at at 2 o gloch. Ac yna mae gennych chi'r opsiwn wedyn ella o fod ar dwylo i lawr yn fflat, rhai o'na chi. Ac bydd rhai o'na chi hyd yn oed yn gallu mynd yn bellach, so dim straen, please, okay, does na ddim cystadleuaeth, mae jyst rhai cyrff angen pethau gwahanol mwyn teimlo y posture. So mae hwnna'n teimlo bach yn ddifn i fi heno, felly dwi am ddod i fyny ar fy nwylo a mae hwnna'n teimlo'n iawn. So, lle bynnag ydwch chi, cymrwch rhyw 3 i 4 anadl arall yn fama. Yn trio ffeindio'r cydbwysedd rhwng ymdrech a theimlad o rhyddhau ac ymlacio yn y posture. So mae yna rhyw spots bach yn y canol, rhyw smotyn bach melys da ni eisiau gyrraedd, lle da ni'n teimlo fel bod ni'n gallu dal y posture am gyfnod hir o amser pe ba angen. Yeah? So, cyn i ni ddod i fewn i'r ochr arall, dowch yn ôl ar eich 4, ac yna unau cwpl o rounds o'r gath ar fuwch neu yn ôl i fyny i down dog. Gadael i'r pen fynd, teimlo'r dwylo'n gwreiddio. Ac yna nôl i lawr ar y 2 ben glin. A cymwch eich amser, helpwch y goes nos os angen i gyrraedd tuag at ffrynt eich mat. Eto, glustog o dan y dwylo neu llyfrau o dan y dwylo yn opsiwn wrth i ni blygu a sythu trwy'r 2 goes. So wrth i chi ddod yn ôl, codwch y bodiau traed i fyny os oes da ddigon o le yng nghefn y goes i ganiatáu hynny mwyn i chi deimlo'r stretch i fewn i'r hamstring yma. A pan ydych chi'n barod i seclo, yna cofiwch beidio colapsio, ryw elfen o wasgu'r coesau at ei gilydd, codi'ch calon i fyny, fel bod chi'n ymestyn yn falch i fyny tuag at y to efo'ch calon. Ymlacio'r sgwyddau lawr, ymlaciwch eich gwynebau, bach o efusa ceffil os oes na lot o densiwn yn eich gwyneb, rili gadael o fynd. A rhai o'na chi sydd isio mynd yn ddyfnach neu angen mynd yn ddyfnach, troi y droed chwith na allan i'r diagonal. Ac yna mae'r opsiwn i chi ddod i lawr ychydig bach mwy ar y 2 benelyn os da chi isio. Okay? A rhai o'na chi sy'n gwneud hynny ella fydd o'n help i godi ochr tu fewn y droed i fyny o'r llawr a rili dreifio i lawr trwy ochr tu allan y droed. So lle bynnag ydwch chi, jyst seplwch, byddwch yn fodlon. A canolbwyntiwch fwy ar yr anadl na be mae'r corff yn gallu neu ddim yn gallu wneud. Dyna ddim yn bwysig o gwbl. O gwbl. Okay. Ac yn ar a 10 bach, cerdded y dwylo nôl, gwneud eich ffordd yn ôl ar eich 4. A pawb tro ma'n hytrach na dod i fyny i down dog. Da ni'n mynd i wneud ambell i rownd o'r gath a'r fuwch. So gadael i'r cefn rowndio i'r 2 gyfeiriad yma mewn ffordd sy'n teimlo'n braf iawn i'r cefn. Yn symud efo'r anadlu mewn wrth edrych ymlaen, ac anadlu allan i rowndio. Dwy waith eto. Ac yna, dod yn ôl ista am eiliad mewn safle cyffyrddus. Dwi jyst yn mynd i ddangos posture nesaf. So mae'n un o fy hoff symudiadau i, ond dydy o ddim yn siwtio bob corff. Okay? Felly dwi'n mynd i ddangos 2 opsiwn. Yr opsiwn cyntaf ydy dod i orwedd ar eich cefn ac croesi un droed dros ben y ben glin arall. Unai aros y fanna efo un droed ar y llawr, neu codi'r droed off y llawr, gafal rwla ar hyd eich coes ac dod i fewn. Be da ni'n trio dargedu, neu ddangos yr ochr arall hefyd, ydy ochr tu allan y glin. Okay? So os da chi'n cael i fewn i'r stretch yna efo'r droed ar y llawr, gret, da chi'n rili angen mynd yn bellach. Os da chi angen mwy o stretch i deimlo fo, codi'r goes off y llawr ac yna aros y fanna am ryw 5 anadl. So hwnna di un opsiwn, achos mae'r opsiwn nesaf yn gallu rhoi chydig bach gormod o pressure ar y pengliniau
i rei pobl. So'r bioden ydy'r posture. A da ni'n mynd i sleidio'r ben glin dde tuag at garddwrn dde. Ac yna gadael i'r droed dde grwydro tuag at top y goes chwith. Ac yna sleidio y goes chwith yn ôl, tan da chi'n teimlo bod chi yn eistedd lawr yn eitha soled ar y ddwy ochr. Cydych chi ddim gormod i un ochr na ffordd arall. Da chi yn eitha balanced ar y pelvis. Os di hwn ddim yn teimlo'n braf, da chi'n gwybod be i wneud ar eich cefn a gwneud y fersiwn arall. Ond os da chi yn fan hyn, mae'r opsiwn yna wedyn i chi gerdded y dwylo ymlaen, neu allwch chi ddod â'ch glustogau i fewn tuag ata chi os di'r llawr yn teimlo'n rhy bell i ffwrdd. A gadael i chi'n ymlacio unau ar eich glustogau neu lawr at y llawr. A wired, mae hwn, swn i'n gallu treulio oriau yn y posture yma, ond dwi yn gwybod bod o ddim yn un sy'n siwtio bob corff. So please grandwch ar eich corff ac dewisiwch yr opsiwn arall os yw'n am well heno. Ac i ddod allan, gnewch yn un ara deg bach. Os da chi ar eich cefn, mae'n fwy syml, jyst newid pa goes sydd yn y posture. Os da chi ar eich ffrynt, yna mae angen i chi ddod i fyny ar eich pedwar gyntaf. Jyst cymryd eiliad bach yn fanna. Ac yna pen da chi'n barod, sleidio'r ben glin chwith tuag at eich garddwrn chwith. Gadael i'r droed chwith grwydro chydig bach tuag at y dde. Ac yna yn eich amser eich hun, yn ara deg, gadael i'r ben glin dde na sleidio nôl tan da chi'n teimlo y stretch braf na, os ydi o'n braf i chi, yn ochr tu allan eich clun a'ch penol chwith. So mae yna lot o ffyrdd gwahanol i weithio'r posture yma, does na ddim amser i fynd i fewn iddo fo heno. Ond os oes gennych chi unrhyw gwestiynau amdano fo, dwi'n hapus i ateb nhw, yn y comments wedyn neu ar e-bost. So dwch eich glustog i mewn os ydych chi'n iwsio fo ar yr ochr gyntaf, neu dwch reit i lawr at y llawr a gadael i chi'n ymlacio am ryw 5 anadl yn fan hyn. Llygad ar gau os di hynna'n teimlo'n iawn. Ac yna, pen ydych chi'n barod i ddod allan, gnewch yn un ara deg bach. Iwsio cryfder y dwylo a'r breichiau i wthio'ch ffordd i fyny. Ac yna, arwain y coesau nôl i fod ar eich pedwar, os ydych chi ar eich cefn. Yna, roliwch drosodd i un ochr ac dowch yn ôl ista i ymuno efo ni. So, da ni'n tynnu at y terfyn rwan. Mae gennym ni 2 bosio bach ar ôl yn fan hyn. A'r cyntaf ydy Janushirsasana, lle da ni'n plygu un goes i fyny ac dod ochr tu fewn y droed i restio ar y groen o'r goes arall, neu lawr tuag at y ben glin os nad yw'r groen yn opsiwn. Eto, ella byddwch chi angen eich glustog yn fan hyn i gynnal y ben glin, a hefyd ella byddwch chi angen eich belt i lwpio rownd y droed, y man mwyaf llydan o'r droed. Ac defnyddio'ch belt i ddechrau, jyst i helpu chi ni eistedd fyny yn gyffyrddus yn y posture. Ac wrth i chi eistedd fyny yn gyffyrddus, fyddwch chi'n sylwi bod yna curve naturiol yn y cefn. Be da ni ddim eisiau gwneud yn fan hyn ydy collapsio rownd. So da ni eisiau eistedd reit i fyny ar esgyrn y penol. Gafal yn y belt, nes mae'r curve naturiol na'n ffurfio. Mae bob corff yn wahanol. Os da chi ddim angen y belt ac yn gallu cadw siap naturiol y cefn, a cerdded y dwylo ymlaen, ellai afal yn y droed, ellai afal yn y goes, gnewch hynny. So, lle bynnag da chi arni, gadael i'r pen ddod i lawr, ac mae
gwneud hynny'n help jyst i lofnyddu'r meddwl. Mae'n anfon signal i'r corff bod hi'n amser slofi lawr. Ymlaciwch ysgwyddau a'ch gwynebau. Gadael fynd. Ac yna eistedd ar adeg yn ôl i fyny os ydych chi wedi dod ymlaen. Yr un peth i'r ochr arall, ond y droed arall tro ma'n dod i fyny at y ben glin, tu fewn i'r goes, clustogau os oes angen o dan eich pen glin. Lwcio'r belt o gwmpas y man mwyaf llydan o'r droed, eistedd fyny trio cael y cyf naturiol yna yn y cefn. Ac os ydy'r opsiwn yna, dowch ymlaen dros y goes. Yn cadw'ch belt neu allwch chi rhyddhau o a dod i afal unrhyw le ar hyd y goes neu'r droed. So, da ni'n isio rownd o'r cefn yn ormodol fan hyn, yn enwedig ar y dechrau. Mae'n bwysig trio cadw'r hyd i fyny trwy'r galon, fel bod y cefn yn hir, cadw'r goes yma'n gry hefyd, ac dod i lawr yn aradeg bach wrth i'r capaciti'r corff agor i fyny i'r posture. Does na ddim bris. Okay? Be sy'n gweithio fe Ioga ydy dod yn ôl ac yn ôl, dro ar ôl tro. Ymarfer rheolaidd a chyson dros gyfnod o amser, dydy o ddim yn quick fix. Ac yna anadlu mewn, dod yn ôl i fyny i eistedd. Ac da ni'n dod yn ôl i'r man lle gychwyno ni ar ein cefnau, efo'r un twist a wnaethon ni ar y dechrau. Iawn? So, breichio allan i'r ochr, gadael i chi'n setlo am eiliad. Ac yna, pen da chi'n barod, dod â'r coesau i fewn, tuag at eich brest. Cofiwch mae'r opsiwn yna i gael eich clustog i ddal y coesau, wrth iddyn nhw ddod i lawr tuag at yr ochr. So, dim ots pa ochr, newch be bynnag sy'n teimlo fwy naturiol i chi. Cadw'r ddwy ysgwydd i lawr ar y llawr, gadael i'r pen droi, tan mae o'n ffeindio i safle mwyaf cyffyrddus i setlo. Ac yna paratoi ar gyfer yr ochr arall i wneud drwy gerdded y traed rownd ar y llawr neu drwy godi'r ddwy goes i fyny efo'i gilydd ac i lawr yn aradeg i'r ochr arall. Gadael i'r ddwy ysgwydd ail setlo. Gadael i'r pen ffeindio i le mwyaf naturiol. Ac yna troi yn ôl at yr anadl. Ac yn aradeg unwaith eto dod â'r coesau nôl i'r canol. Ac yna ffeindiwch eich ffordd i fewn i safle ymlacio. Dyn ni ddim am gael sesiwn ymlacio hir, ond mi fyddai'n eich gwahodd chi i aros na ar y diwedd os ydych chi isio. So, cymwch chi'ch amser i estyn unrhyw beth ydych chi angen i fod yn gyfforddus. Ella ryw glustog fach o dan eich pen. Os yna chi eich clustog gwely, yna mae rhaid hwnnw o dan y coesau'n gallu bod reit neis. Ac o'n i wedi awgrymu cael blanced, so os oes gennych chi blanced, yna rhowch chi'n drostau chi rwan. A dod i setlo i fewn am chydig funudau ddim yn hir.
o jyst gorwedd yn llonydd a ildio pwysau'r corff yn llwyr i rym disgyrchiant. Wrth i chi orwedd yma yn Shavasana, jyst gadwch i'r anadl rwan fod yn gwbl rhydd. Peidiwch â trio reoli fo, neu siapio fo, neu fesur o, na dim byd. Jyst gadael fo fod. Ac yn dibynnu ar sut ydych chi'n teimlo a beth eich anghenion chi rwan. Mae croeso mawr i chi aros yn union lle ydych chi ac ymlacio'n ddyfnach am gyfnod llawer hirach o amser. Os ydy hi'n amser, os ydych chi wedi rhoi amser penodol i'r sesiwn ac yn gwybod bod yna bethau eraill i'w gwneud, yna'n ara deg bach dechreuwch ddansio'r bysedd ar y dwylo a'r bysedd ar y traed yn ysgafn braf. Ac yna gwneud cylchoedd bach efo'r gadarnau a'r pigyrnau. Dyfnhau'r anadl rhyw fymryn. Ac yna, yn reddfol, dwi'n teimlo fel rhoi cwtsh i fi fy hun, so gnewch yr un peth os di o'n apelio, jyst dod ar breichiau fewn a cwtsio'ch hun yn dyn. Allwch chi hefyd dod ar coesau fewn ac yna rhoi cwtsh rownd y coesau, tyluno'r cefn yn erbyn y llawr. Ac i rei o'na chi sydd yn cario ymlaen ychydig bach efo'ch noson, yna rowliwch drosodd a dewch chi fyny i iste rwan. Pawb arall sydd yn aros ar y llawr, troiwch yr ymlacio estynedig. So be fyswn ni hefyd yn adio ymlaen? Os oes gennych chi bach mwy amser i ymarfer heno neu cyn mynd i'ch gwely nes ymlaen, ydy ychydig o anadlu trwy'r ddwy ffroen nad i siod yna alternate nostril breathing. A jyst i fynd trwy hwnna'n fras, da ni wastad yn cychwyn efo'r chwith. So anadlu mewn trwy'r chwith, allan trwy'r dde, mewn trwy'r dde, allan trwy'r chwith. A mae hynna'n neud un rownd. Ac da chi'n gallu dychmygu fo, heb iwsio'r dwylo, neu da ni'n creu mudra, Vishnu mudra,
lle mae'r ddau bys, y bys cyntaf a'r bys canol yn cyrlio i fewn i'r llaw. Mae'r bys modrwy yn blocio y ffroen chwith a'r bawd yn blocio'r dde. So cau y dde mwyn anadlu mewn trwy'r chwith a cau y chwith wrth anadlu allan trwy'r dde. Ac yn y blaen. Mae yna lot o wybodaeth ar-lein. Dwi'n eitha sicr bod Ceri Lloyd wedi gwneud sesiwn ar nad i siod yna i wefan meddwl. Felly mae yna fideo bach o Ceri, dwi'n meddwl, yn gwneud hwnna. Allwch chi fynd i chwilio amdano fo. A os ydych chi eisiau mwy o gyfarwyddiadau, neu os ydych chi gwestiynau, mae croeso mawr i chi holi. So mi fyddai'n mynd off y fideo rwan, ond fyddai'n cadw llyged ar y feed, ar y chat am ryw 10 munud arall. Ac os di'n rhywbeth ydych chi ddim eisiau holi'n gyhoeddus, yna wrth gwrs mae croeso i chi anfon e-bost atau ioga.laura@hotmail.co.uk. Hwn fydd y sesiwn ioga ar y we ola dwi'n neud rwan tan mis Medi. Gan, wrth gwrs, da ni'n gwybod pa fath o fyd fydda ni'n byw yn efo yn mis Medi nacdan. Ond dwi'n teimlo'r angen, ac eisiau bod rei o'na chi hefyd, i gymryd brec bach o'r sgrin. So mae wedi bod yn achubiaeth yn bersonol i fi, a dwi'n gwybod i lot o bobl eraill i allu gwneud pethau dros y we, dros y cyfnod yma. Ond dwi hefyd yn meddwl mae'n bwysig i ni gadw'r balans na, cadw'r cydbwysedd a dod off y sgrin pen da ni'n gallu. So dyna dwi'n bwriadu wneud yn ystod mis Awst, ond mae yna chydig ddyddiau ar ôl, so os ydych chi eisiau cysylltu efo fi cyn i fi fynd ar wyliau sgrin ar ddechrau mis Awst yna, plis gnewch. So fe'n hyfryd clywed ganddo chi. A dyna ni, so i orffen y sesiwn efo'n gilydd, rwbiwch y dwylo i greu cnestrwydd, rhyngthyn nhw, a gosod un llaw ar ben y llall yn ardal y galon. A jyst i atgoffa'n hynna'n pam da ni'n ymarfer ioga, i gysylltu y pen efo'r galon, efo doethineb y galon, ac dysgu sut i drystio'r wybodaeth da ni'n gael o fan hyn. Ddim just o fan hyn. Okay. Diolch yn fawr iawn. Nos da, gobeithio gewch chi noson hyfryd. Ta-ta!